Wih, hasil perburuan kita hari ini mendapat banyak. Hai hai Dini hai. hari tadi di tempat Om Kristo turun hujan teman-teman. Nah, ini waktu yang tepat untuk hunting kaki seribu. Semoga kita mendapatkan kaki seribu ya. Let's go, kita cari di tempat ini teman-teman. Dan lihat, kita langsung mendapatkan 2 ekor kaki seribu di bawah dedaunan kering ini teman-teman. Oke, kita taruh di daun jati ini aja teman-teman. Dan kita lanjut untuk mencari. Nah, benar saja kita mendapat 2 ekor lagi teman-teman. Dan lihat, ada yang bertengger di ranting. Tulis di kolom komentar kira-kira Om Kristo mendapat berapa ekor kaki seribu teman-teman. Dan jangan lupa subscribe ya.